tibrikin akked tfekrunt. Ṭṭerf n wasif tettɛici tfekrunt akked snat tebrikin. Yiwen wass yeqqur wasif, fukken deg-s waman, dɣa hujren yakk iɣersiwen ar umkan nniḍen yesɛan aman. Ala tafekrunt teqqim d taneggarut, ur tezmir ara ad telḥu. Snat tebrikin-nni ẓrant tafekrunt tameɣbunt, ur tezmir ara ad telḥu akken ad telḥeq imeddukal-is. Ruḥent ar ɣur-s, ad s-fkent afus lemɛawna akken ad taweḍ ar umkan nniḍen yesɛan tamda n waman. Lameɛna, s ccerṭ ad teɣleq imi-s, ur thedder i yiwen. Teqbel tfekrunt, wwint-d aɛekkaz, teṭṭef kul yiwet ṭṭerf s uqamum-is. Tafekrunt teṭṭef talemmast uɛekkaz s yimi-s, mbeɛd ufgent i yis, ɛellant s igenni. Sɛeddant ɣef waṭas n tmura akked tudrin. Tafekrunt la tesmeḥsis i yiɣersiwen akked yimdanen a heddren fell-as. Ur teṣbir ara tfekrunt ɣef tsusmi. Telli imi-s akkenni ad sen-terr awal. Attan meskint tfekrunt tɣelli-d ar lqaɛa. Amek i s-nnan zik-nni, tasusmi deg-s tamusni.